Nā, kua tata tētahi kura nō Te Tai Tokerau kia whakamanatia rātou hei kura ā-iwi. He huarahi kua 2 tau te hunga o Ngāti Wai e takahi ana kia whai kura motuhake rātou. Kei a Tanisha Rohe ngā kōrero. Nā te reo Māori, kua ora anō ai te reo waiata o ēnei mokopuna o te kura o Whangaruru. Mana Māori motuhake. Kāre anō tēnei haerenga kia mutu mō Ngāti Wai me te tumuaki a Jamie McQueen. Kua roa nei rātou e tohe ana kia tū te kura hei kura ā-iwi. I te tau rā i aru, i aru mai mātou ki raro te, te maru o tēnei kaupapa, i hono, hono atu mātou ki te kaupapa Ngā Kura Iwi Aotearoa. E manawa kairoke ana te hapori tūhāhā nei ki te whakarauora i tō rātou ahurea Māori. Mā te kura o Whangaruru ka āhei ngā tamariki ki te ako tonu i te reo Māori whai muri i te kōhanga reo. I mua ka haere, haere rātou ki te, ki Whangarei. Kia haere tonu tō rātou reo, engari ināianei kei konei i waenganui i a tātou. He mea nunui tērā mō mātou hei whakaako i ngā tamariki nei te reo o te hau kāinga nei. Ko ngā hua kei ngā ringaringa o ēnei tamariki. E hari ana rātou, ka rongo hoki hau i rātou waiata, o rātou kaha ki ngā tauparapara o tātou mātou tūpuna. Nā, ko, ko hohonu tō rātou ako i roto te reo. Hei tā Te Tāhuhu o Te Mātauranga, nā ngā taupānga o te mate kōwhiori i roa ake te tatari. Ināianei, kei ngā ringa o te Minita te whakatau whakamutunga. Maha i ngā tūpuna i muri i a tātou i hīkoi, i whawhai tēnei whawhai, ā, whawhai tonu tātou ki te whakahoki te mana o te reo Māori. Heoi, ko tā te kura, ka koke tonu ngā mahi kia whakatata mai te pae tawhiti. Tanisha Rohe, Te Karere.